أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعليه نتوكل. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga pagari ami a di mamamakineg sii sa giyangkai a maponto ka oras tano, na giyai so ikadowa ka episode sii ko manga ndaowan tano makapantag sii sa giyangkai a agama tano a agama Islam. Idadayon tano a giyangkoto a osayan tano makapantag sii sa giyangkai a Hujjiyatus Sunnah. Kababaloy o sunnah a dalil a sombakan sii ko manga panarima, nago sii ko manga kokoman sii ko agama tano a agama Islam. Giyai na pd i sii ko manga bandingan a importante a katokawi ron o manga Muslim a magiingaran sa Muslim a aya kekdgn iyan na giyangkoto a lalan o manga Ahlus Sunnah wal Jamaah, na lalan bo na sii ko okit o manga salaf. Importante aya, labaw ron sii ko manga murid a kailangan a katokawan iran a giyangkai a kababaloy angkai a sunnah a dalil a sombakan sii ko manga panarima, nago so manga kokoman sii ko agama tano a agama Islam. Sii ko mipos a osayan tano, odi na paganay a episode, na miyaosay tano ron a giyangkoto a maana o ptharoon a sunnah, nago miyaosay tano ron a giyangkoto a sosonan o ptharoon a sunnah, giyangkoto a kiniibaratan tano ron. Na miyaosay tano roo, na imanto na sii tano togalin sii sa giyangkai a kababaloy o sunnah a sakaniyan na dalil sii ko manga panarima, nago sii ko manga kokoman. Aya maana, manga oripn o Allah, manga pagari ami a tomatanding a matano sa pamamakin'gan, na sii sa giyangkai a maponto ka oras tano pman na isenggi tano, insha Allah, na aya a pagosayin tano, na giyangkoto a manga dalil a makapopoon sii ko Qur'an, ago manga dalil a makapopoon sii ko sunnah, nago sii ko manga katharo o manga sahaba, nago so manga tabi'in, makapantag ko kababaloy o sunnah a giyanan na dalil anan sii ko manga panarima, nago sii ko manga kokoman. Pphangnin tano sii ko Allah a makasisinabota tano sii sa giyangkai a maponto ka oras tano, nago adn a makowa tano a gona sa giyangkai a dii tano pagosayin sangkai a oras tano a inisenggi tano a pantag sangkai a kapphagosaya tano sangkai a masasangan tano ron a osayan odi na masasangan tano ron a bandingan. Paganay a dalil sii ko kababaloy o sunnah a dalil sii ko manga panarima, nago sii ko manga kokoman, na dalil sii sa Qur'an a aya mitotoro iyan na giyangkoto a pakaasal a giyoto i sabap a kiyasogo o Allah sii ko aya maana niyan na Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo a, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun." Sii sa Suratun Nahl a ayat a ika-44. Aya maana niyan, manga oripn o Allah, na piyakatoron ami, a tig o Allah, piyakatoron ami sii rka so pananadm a giyanan so Qur'an. Litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim, ka an ka mapayag, an ka mapakarayag ko manga taw so initoron kiran a giyanan so Qur'an. Wa la'allahum yatafakkarun, nago kalokalo na oba siran makapamimikiran. Giyanan i paganay a aya maana niyan na dalil a aya mitotoro iyan na giyangkai a aya maana niyan na kiyasogoa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalil anan sii ko kiyasogoa ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pd pn anan ko dalil sa kababaloy a giyangkai a sunnah, sa aya maana niyan na dalil anan sii ko kasagb sa panarima, odi na kasombak sa panarima, nago so aya maana niyan na kokoman. Ikadowa ayat a pitharo o Allah na tig iyan mambo a, "Wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyina lahumul ladhi "Litubayyina lahumul ladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqawmin yu'minun." Sii sa Suratu An-Nahl, ayat a ika-64. Pitharo o Allah a tig iyan mambo, da a kiyapakatoron ami rka sii ko kitab, a tig mambo o Allah, inonta na an ka kiran mapakarayag so di ran pagayonayonan. Wa huda wa rahmatan liqawmin yu'minun, nago toroan, nago limo a bagian o manga taw a miyamaratiyaya. Ilay niyo man aya manga oripn o Allah. Pphakarayagen o Allah a so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya kiyapakatalingoma niyan rktano na sabap ko aya maana niyan na koyagn iyan rktano so mapapadalm sii sa giyangkaya kitab o Allahu Ta'ala. Skaniyan i pkaosay rktano ron. Skaniyan i tafsir rktano ron sii ko di tano kasasabotan odi na kalilimngan rktano sii sa giyangkaya kitab o Allah a piyakatoron rktano o Allahu Ta'ala. Ikadowa, pd pn a dalil, na dalil a poon pn sii sa Qur'an a aya mitotoro iyan na giyangkoto a kinisogoon o Allah sii ko miyamaratiyaya ko aya maana niyan na kaonot iran sii ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ago so kasongkada iran sii ko sogoan iyan. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Sii sa Surah Ali Imran, ayat a ika-31. Aya maana niyan manga oripn o Allah, na tig mambo o Allah, tharoa ngka ya Muhammad, a opama ko skano na pkhababayaan iyo so Allah na onoti ako niyo, songkada ako niyo. Yuhbibkumullah, ka kababayaan kano o Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, nago irilai iyan rkano so manga dosa niyo, wallahu ghafurur rahim, na so Allahu Ta'ala na lbi a paririla a makalimoon. Inisogo rktano o Allah, giyangkaya ayat na inisangkot o Allah. Sa aya maana niyan na aya kakhababayai rktano o Allah na giyangkoto aya maana niyan na kasongkada tano sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kaparatiyaya tano sii ko Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na san misasangkot angkoto a aya maana niyan na kakhababayai rktano o Allahu Ta'ala. Pd pn a katharo o Allah, na tig mambo o Allah, "Qul ati'ullaha war rasul, fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin." Sii sa ayat, surat Ali Imran, ayat a ika-32. Pitharo o Allah a tig iyan mambo, tharoa ngka ya Muhammad, a onoti niyo so Allah ago so sogo iyan, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, na opama ka tomalikod kano, opama o talikod kano a tig mambo o Allah, fa in tawallaw, opama ko tomalikod kano, fa innallaha la yuhibbul kafirin. Na mataan a so Allah na di niyan khababayaan so manga taw a manga kafir. Ilay niyo man manga oripn o Allah, giyangkoto a katalikodi sii ko aya maana niyan na Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniitong o Allah sa pd ko aya maana niyan na manga kafir. Pd sii ko manga taw a aya maana niyan na siyangka iran so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pd pn a dalil sii ko kababaloy o sunnah a aya maana niyan na dalil a sombakan ko panarima. Nago so aya maana niyan na manga kokoman. Na giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, aya pphagosayn iyan na giyangkoto a kiyapakipananggilai o Allah sii ko kasopaka sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nago giyangkoto a di ron kasongkada. Aya pitharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo, "Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Sii sa Suratun Nisa a ayat a ika-65. Pitharo o Allah a tig iyan a ibt dn a tig o Allah. Ibt ko Kadnan ka a tig mambo o Allah. Ka di siran pkaparatiyaya. Da a paratiyaya iran. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Sa taman sa di siran rka makikokom sii ko aya maana niyan na di ran pagayonayonan. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Na oriyan iyan na da a maadn sii ko aya maana niyan na manga ginawa iran a sangkaan sii ko inikokom ka kiran, wa yusallimu taslima, nago mbayorantang siran sa aya maana niyan na samporna a kambayorantang. Ilay niyo man anan. Aya maana niyan na so Allahu Ta'ala na giyangkoto a di kapagapas giyangkoto a manga taw a di siran pgapas sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko aya maana niyan na simok iran, na iniitong siran o Allah sa manga taw a aya maana niyan na manga taw a da a paratiyaya iran, manga taw a miyada kiran a giyangkoto a paratiyaya iran. Pd pn a katharo o Allahu Ta'ala a piyakipananggilaan iyan a giyangkoto aya maana niyan na kasopaka sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa aya mitotoro iyan na sadn sa taw a sopakn iyan so Nabi, so sogoan o Nabi, na aya maana niyan na kisogat on a giyangkoto a tiyoba, na giyangkoto a siksa a malipds. Aya katharo o Allah na tig iyan mambo, "Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Ikhtiyar a tig mambo o Allah, so aya maana niyan na so siran oto, "Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrih." Ikhtiyar dn a tig mambo o Allah so siran oto, aya maana niyan na siyopak iran a giyangkoto a sogoan iyan, an tusibahum fitnah, ka kisogat kiran a tig mambo o Allah a giyangkoto a fitnah, wa yusibahum adhabun alim. Nago kisogat kiran a giyangkoto aya maana niyan na siksa a malipds. Giyanan so manga taw, aya maana niyan na siyopak iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pd pn a manga dalil, manga oripn o Allah, na dalil, aya mitotoro iyan a giyangkoto a kindolonaan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mapiya, aya maana niyan na kapakindolona. Aya katharo o Allah na tig iyan mambo, "Ya ayyuhalladhina amanu idha tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyatir rasuli wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun." Sii sa Surah Al-Mujadalah, ayat a ika-9. Tiyawag o Allah so miyamaratiyaya. Lagid man ka sktano i tiyawag o Allah, kagiya sktano i aya maana niyan na manga taw a sisii ko antonaa ini ba na kalamalama o Islam. Tiyawag tano o Allah a tig iyan mambo, hay miyamaratiyaya, na igira a mimbibitiyarai kano, na oba niyo mbibitiyarai so kandosa, odi na so dosa, nago so aya maana niyan na kapriridoay, ago so kasopaka sii ko aya maana niyan na Rasul, kasopaka ko sogo o Allah, wa tanajaw bil birri wat taqwa. Na aya mbitiyaraan iyo, aya mbibitiyarai niyo, na so aya maana niyan na kapiyapiya, ago so kapananggila, wattaqullaha, aya maana niyan na inisogo o Allah, aya pmbitiyaraan iyo na giyangkoto aya maana niyan na mapiya, ago giyangkoto a kikalkn sii ko Allah, kapananggila. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Nago kalkn iyo a tig iyan mambo so Allah, a skaniyan so, sii rkaniyan so aya maana niyan na kndodan iyo. Sii rkaniyan so plimodan rkano. Lagid iyo man manga oripn o Allah, a giyangkaya aya maana niyan na manga ayat, pd i sii ko manga tanda sa kababaloy a giyangkaya aya maana niyan na sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya maana niyan na dalil sa sii ko kasomba tano ko panarima, nago so aya maana niyan na kasagba tano sii ko manga kokoman ko agama tano a agama Islam. Sabaad pn a manga ayat a dalil sa aya maana niyan na aya mitotoro iyan na giyangkoto a kalbihan, nago balas a giyangkoto a taw a siyongkad iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam, piyaratiyaya niyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam, nago inonotan iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo, "Tilka hududullah." Giyanan man a tig o Allah na manga tanda, manga tamana o Allah. Giyanan man na manga tamana o Allah. "Wa man yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha." Sadn sa taw a tig o Allah a onotan iyan so Allah ago so sogo iyan, na pkasoldn iyan skaniyan sii ko manga kasorgaan a pphamangondas ko manga kababaan iyan so manga lawasayg a kakal siran on sa dayon sa dayon. Wa dhalikal fawzul azim. Na giyanan man a tig o Allah, aya maana niyan na kapakaapas a mala. Sii sa Suratun Nisa a ayat a ika-13. Giyanan so makapantag sii ko kalbihan nago balas a giyangkoto a taw a siyongkad iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pd pn a katharo o Allah, na tig mambo o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." Hay miyamaratiyaya, na kalkn iyo so Allah, nago tharo kano sa katharo a matito, katharo a matito. "Yuslih lakum a'malakum." kaompiyaan iyan rkano so manga galbk iyo, wa yaghfir lakum dhunubakum, nago aya maana niyan na irila iyan rkano so manga dosa niyo. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Sadn sa taw a onotan iyan so Allah ago so sogo iyan, na sabnar a miyakaapas sa kapakaapas a mala. Sii sa Suratul Ahzab, ayat a ika-70 ago ika-71. Pd pn a ayat a miyaaloy sii ko aya maana niyan na giyangkaya kababaloy a giyangkaya sunnah. Aya maana niyan na pasodan nago kidalil sii ko kasombak sii ko aya maana niyan na panarima nago so manga kokoman, na giyangkoto a katharo o Allah a aya mitotoro iyan na giyangkoto a pphakarayagen iyan a giyangkoto a siksa nago darpa a marata o manga taw a da iran paratiyaya so minitanigma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo o Allah na tig iyan mambo, "Wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin." Sadn sa taw a aya maana niyan na sopakn iyan so Allah, donsiyanan iyan so Allah nago so sogo iyan, nago panobraan iyan so manga tamana iyan, na pkasoldn iyan skaniyan sii ko naraka a kakal skaniyan on, nago adn a bagian iyan a siksa a kahinaan, odi na siksa a pkahina. Ilaya niyo man oto manga oripn o Allah, a giyangkanan a aya maana niyan na manga ayat, aya mitotoro a giyangkanan a manga ayat a piyangaloy tano na giyangkoto a kisosogoon, odi na giyangkoto a kababaloy o sunnah a pd ko aya maana niyan na dalil. Sarikita a dalil, sarikita o Qur'an a dalil sii ko aya maana niyan na kasombak sa ilmo sii ko manga panarima, nago so aya maana niyan na manga kokoman sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Giyanan so makapantag on ko aya maana niyan na manga ayat. Na sii pman ko manga hadis na miyakadakdakl a giyangkaya manga hadis a miyaaloy a aya mitotoro iyan na giyangkoto a kababaloy o sunnah a aya maana niyan na dalil sii ko manga panarima nago so manga kokoman. Pd on a giyangkaya hadis o Abu Hurairah radhiyallahu anhu a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kiyapanothola on i aki niya Bukhari. A tig iyan mambo, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Langon a tig mambo o Nabi sallallahu alaihi wasallam o manga omat akn na pakasold siran sii ko sorga inonta bo so taw a somiyangka. Na pitharo o manga sahaba a tig iran a, "Ya Rasulullah, antawaa i taw a somiyangka?" Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Sadn sa taw a onotan ako niyan na pakasold sii ko sorga, na sapman sa taw a aya maana niyan na sopakn ako niyan na sabnar a miyakasangka, sabnar a somiyangka, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii pman ko dalil iyan sii ko aya maana niyan na manga sahaba. Na so manga sahaba na siran na psongkadn iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko katharo nago sii ko galbk. Aya btad o manga sahaba radhiyallahu ta'ala anhum ko kiyapanothola on o Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma a pitharo iyan a so, a tig iyan, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na misising skaniyan sa bolawan sii sa giyangkoto a masa a miyaona. Na misising so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bolawan. Na siyongkad ami, a tig o Ibn Umar, sa aya maana niyan na misising kami mambo sa bolawan. Na sii ko oriyan oto na inndaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so sising iyan a bolawan. Na skami mambo, a tig o Ibn Umar, na aya maana niyan na inndaan ami so manga sising ami a bolawan. Kagiya sabap sa giyangkoto a kapsongkada iran sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya maana niyan na katharo iyan nago so antonaa i ba na manga galbk iyan. Giyanan so aya maana niyan na manga dalil sii ko antonaa i ba na kababaloy a giyangkaya sunnah. Aya maana niyan na dalil a sombakan sii ko antonaa i ba na manga panarima tano, nago so aya maana niyan na manga kokoman sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Sii pman ko manga katharo on o manga tabi'in. Na aya katharo o manga tabi'in na pd on a giyangkaya katharo o Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala a tig iyan mambo, "Ajma'an nasu ala anna man istabanat lahu sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yakun lahu an yada'aha liqawli ahadin minan nas." Pitharo o Imam Shafi'i rahimahullah a miyaompong, a tig iyan, miyadiyamong so manga taw sa mataan a sadn sa taw a makarayag on so sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di ron khapakay o ba niyan oto ganati a aya isambi iyan on na giyangkoto a katharo o isa ko aya maana niyan na manga taw. Na aya maana nan manga oripn o Allah, giyanan na giyangkanan a miyangaaloy tano, dalil a poon sa Qur'an, nago poon sii ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ago so aya maana niyan na manga katharo o manga sahaba, nago so manga tabi'in, na manonompang anan sa aya maana niyan na kababaloy a giyangkaya Qur'an, kababaloy a giyangkaya Qur'an ago so sunnah, sa aya maana niyan na dalil anan a sombakan tano ko manga ilmo tano. Kailangan manga oripn o Allah a giyangkaya manga panarima tano na aya kilangan tano, aya kilangan tano a segban tano ron na giyangkoto a kiyapakapoon iyan sii ko aya maana niyan na sunnah. Sunnah a sahih. Ka giyanan i aya maana niyan na okit o manga salaf. A so manga salaf na ipndalil iran so sunnah sii ko manga panarima. Sa aya mambo i sasarat iran on na giyangkoto a aya maana niyan na sunnah a sahih. Sunnah a sahih. Na giyanan i sabap a aya maana niyan na adn a manga taw a antonaa i ba na giyangkaya sunnah, na aya maana niyan na piyakambida iran a giyangkaya sunnah, odi na giyangkaya hadith a aya maana niyan na dowa btad. Giyangkaya hadith a mutawatir, ago giyangkaya hadith a ahad. Na piyakambida ini o aya maana niyan na sabaad ko manga grupo. So sabaad na tig iran a aya bo indalil tano na hadith a aya maana niyan na mutawatir. Indalil tano ko panarima na so manga hadith a mutawatir. Na so aya maana hadith a ahad, na aya maana niyan na di tano anan indalil. Piyakambida iran aya. Oway na kna ba anan bida manga oripn o Allah, ka palaya anan dalil sii ko aya maana niyan na panarima. Palaya anan dalil sii ko panarima, ka palaya anan hadith a aya maana niyan na sahih. Palaya anan hadith a sahih. Giyanan i sabap a aya maana niyan na kailangan a katokawan tano anan. Aya ptharoon a hadith a aya maana niyan na mutawatir, manga oripn o Allah, na hadith anan a sii sa giyangkoto a kiyapakagdgd iyan, giyangkoto a kinitotogalinaan on, ipoon ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na taman sa kinisampay niyan rktano, na aya a kiyapakagdgd iyan na sii miyakanggolalan ko aya maana niyan na madakl a manga mama, a giyangkoto a kadakl iran na imposible, di mapnggolawla i ba aya maana niyan na ba siran makapagayonayon a palaya siran karibat. Giyanan i ptharoon a aya maana niyan na antonaa i ba na hadith a mutawatir. Lagid a giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a pakambokagn ako niyan sa tibabaan iyan, na sabnar a miyakambaba sa ontoda iyan a sii ko naraka jahannam. Giyanan i ptharoon manga oripn o Allah a hadith a mutawatir. Na aya pman a ptharoon a hadith a ahad, na kna ba lagid a giyangkanan a aya maana niyan na miyaaloy. Aya maana na giyangkoto a kiyapakagdgd iyan na sii miyakapoon ko aya maana niyan na pisakatawan sii ko antonaa i ba na manga sahaba odi na manga mama. Na ago aya maana niyan na korek a giyangkoto a kiyapakagdgd iyan. Giyanan i ptharoon a aya maana niyan na hadith a ahad. Na so hadith a mutawatir na miyakaitoito anan, maito anan i bilangan. Na so hadith a ahad na aya maana niyan na miyakadakdakl anan. Na giyangkanan a dowa a hadith, ba dn so kiyaosaya tano ron manga oripn o Allah, na palaya anan antonaa i ba na hadith a sahih a indalil tano anan sii ko manga panarima, na ago sii ko manga kokoman, ka giyanan i aya maana niyan na sogoan rktano, kagiya palaya anan sahih, aya maana niyan na hadith a kailangan a ron tano sombaka so aya maana niyan na manga panarima tano, na ago so aya maana niyan na manga kokoman. Giyanan manga oripn o Allah, kailangan a katokawan tano anan. Na madakl so miyangaaloy a manga hadith a ahad, aya mitotoro iyan na giyangkoto aya maana niyan na manga panarima, manga dalil sii ko manga panarima. Sii ko aya maana niyan na manga pnggolawla sii ko naraka jahannam, sii ko aya maana niyan na kapnapaat, sii ko mapnggolawla sii ko kobor ko kapakatalingoma o Nakir ago so Mungkar, so katitay sii ko sirat. Na aya maana niyan na palaya dn so manonompang san a hadith, na aya maana niyan na palaya anan ahad. Na inidalil anan o manga ulama, a manga salaf, so manga salaf na inidalil iran anan sii ko aya maana niyan na panarima iran. Na giyanan i karina sa aya maana niyan na so hadith a ahad na dalil anan sii ko aya maana niyan na panarima, na ago so manga kokoman. Dalil anan sii ko manga panarima, na ago so aya maana niyan na manga kokoman. Di khapakay a ba tano anan aya maana niyan na ganati. Di khapakay a ba tano anan di paratiyaya. Kailangan a minggolalan tano anan. Giyangkai manga oripn o Allah, aya kiyatimoan saya na so sunnah na dalil anan ko panarima, ipndalil o manga salaf, ashabul hadith, so aya maana niyan na sunnah, a aya mambo a antonaa i ba na sarat iyan na sunnah a sahih, aya maana niyan na kena ba da'if. Na so pman so pakaiza o manga ped, sabaad rektano a tig iran a ino so manga salaf, manga Salafi, a siran, aya maana niyan na di iran na teroon a giyangkaya manga kitab tano na madakel a manga lolobi ron a hadith. Oriyan iyan na so imam iran a si aki ini a Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, na madakel a inidalil iyan sii ko kitab iyan a Kitabut Tawhid, a aya maana niyan na manga da'if. Manga da'if, a miyamakailot-ilot pen a kadada'if iyan, aya maana niyan na hadith. Ino aya penggiraw siran a ipendalil iran na so sahih a hadith. Na kataya a giyangkaya imam iran na aya ipendalil iyan na sii ko panarima na giyangkaya, aya maana niyan na hadith a antonaa i ba na malobay. Na aya sembag tano san, manga oripen o Allah, na si Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab na katawan iyan anan a malobay. Kena ba niyan anan di katawi. Inidalil iyan anan sa kena ba aya maana niyan na di niyan katawan a kalobay niyan, ka katawan iyan a malobay oto a dalil. Ogaid na aya kinidalil niyan on na sabap ko so maana a giyangkoto a hadith a da'if na korek. Na ikadowa, na giyangkoto a hadith a inidalil iyan na aden a inibebid iyan on a mabeger a hadith, ago aden a inibebid iyan on a ayat sii ko Qur'an a malagid den sa maana. Malagid den sa maana, ago aya maana niyan na malagid sa kokoman. Giyoto i sabap a kinidalil niyan roo. Kena ba ino niyan inidalil kagiya di niyan katawan o ba oto malobay. Ka aya kinidalil niyan on na sabap sa giyangkoto a maana niyan na korek, ka aden a minipagayon iyan a hadith a mabeger. Na ago aden a minipagayon iyan na sii ko aya maana niyan na manga ayat sii ko Qur'an, a antonaa i ba na makapmamaana sa giyangkoto a hadith na aya maana niyan na korek a giyangkoto a maana niyan. Giyoto i sabap, manga oripen o Allah, kailangan sii rektano a kasabotan tano a giyangkaya sunnah, na ago aya maana niyan na maparatiyaya tano, na ron tano misarig a giyangkoto a kasegba tano sii ko manga panarima tano, na ago so manga kokoman. Sa iserat tano ron na giyangkoto a kababaloy o sunnah, aya maana niyan na sahih, na ago aya maana niyan na antonaa i ba na kena ba sekaniyan malobay. Giyoto i sabap, manga oripen o Allah, pepangnin tano sii ko Allah a miyakasisinabota tano sa giyangkaya maponto ko oras tano. Na ago giyangkaya inisenggay tano a oras tano, inipagosay tano sii sa giyangkaya masasangan tano a bandingan. Ped ko manga bandingan sii sa giyangkaya grupo tano sa multimedia, a giyangkaya grupo a Arab. Pepenalamatan tano so langon o miyakatetayon tokasan, sa aya maana niyan na galebek ago katero, na ago giyangkoto a manga pagari tano ron a manga ulama, sa giyangkoto a kiyapakapagayonayon iran sii ko kapepegerena iran sii ko ribat, na ago giyangkoto a kipenggelangen iran ko aya maana niyan na ontol a panarima, na ago so aya maana niyan na kepit. Giyanan i sabap, manga oripen o Allah, giyangkaya sangan tano ron, bandingan tano ron, na saya bo taman sa giyangkaya ikadowa ka episode. Insha Allah, na aden a pakatondog ko manga pagari tano a manga ulama, salakaw pman a bandingan iran, ogaid na so kitab na isa-isa so kitab, na ba den sombida so aya maana niyan na bandingan. Sa pangnin tano sii ko Allah a miyakasisinabota tano, na ago kiyasabotan tano sa matanos a kasabot a giyangkaya osayan tano imanto, sa balasan kano o Allah sa baribaribo a balas sii ko aya maana niyan na kiyapamakinegan iyo sii sa giyangkaya osayan tano. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamullahi alaikum jami'an wa rahmatuhu wa barakatuh.